Drop it. Umpisa na natin! Spell the word garden. 1, 2, 3, go! Aray ko, sakit! Garden! G-A-R-D-E-N. Perfect time. Salamin mo! Okay, next. Kamay sa Tenga. Spell the word pencil. 1, 2, go! P-E-N-C-I-L. No! Salamin ka lang puta! Kamay sa talampakan. Spell the word window. Go! Enough! Oh, mali! Mali! Walang S. O window. W-I-N-D-O-N. Mali! Mali ka! Mali ka! Pukpukin yan! Pukpukin yan! Ten, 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 ten. Oh, say still. Still ah. Teka ah. Still. Yan ka lang, still. Oh, still. Sabi na lang. Wala na. Ten, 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 Dalawa na kayo ha. 3 to 1 go to ha. Oh. Game. 3 to 1 go. 1, 2, 3 go. Shit. W-I-N-D-O-W. Perfect. Makakaganti. Next. Ay, next. Ang sakit kaya makampas. Kamay. Hawak mo. Saan? Easy pa lang to ah. Tell the word. Full. Oh! Go! Oh! Tagal ka na! Oh! 1, 2, 3. Wala na siya. 1, 2, 3, go! Ano ulit yun? School. School. S-C-H-O-O-L. Tama. Perfect. Sarap sa pakiramdam. Bato. Spell the word blanket. Sige. 1, 2. Oh, ano yan? Sige ako ah. Tayo. 1, 2, 3, go! Shit, ang laki ng kamay. B-L-A-N-K-E-E. Puto yun na, perfect. Music pa! Tangkaran sa tela sa
Oh, sabi. Isip pa. Isip pa. Isip pa. Oh, sabi. Maisa. Humon. Spell the words chocolate. Chocolate. Hindi mo pakukuha yan, ha? Chocolate. Ay, hindi mo mapakuha yan. Chocolate. 3, 2, go. Ay, naguna. Kasi walang one eh. Wala kasi one eh. Sige, go. Sige. Chocolate. DJ, music, and Nagawan. Bang. Teka lang, okay na. Ayun. Spell the word exercise. 3, 2, 1, go. Wala, nakuha na. Exercise. E-X-E-R-C-I-S-E. Maisa, ilong. Spell the word tricycle. Wala pang ganyan na wala pang labas ka na. Tayo na lang. Go. Tricycle. Spell the word tricycle. 1, 2, 3, go. Tricycle. T-R-I-C-Y-C-L-E. Tama. T-R-I-C-Y-C-L-E. Tricycle. Game. Oh. Spell the word photosynthesis. Ano daw? Photosynthesis. Go. 1, 2, 3. Ikaw lahat magkano na ganyan. Oh, yan. Lagi na Pag 1, 2, 3. Go. photosynthesis. P-H-O-T-O-S-Y-N-T-H-E-S-I-S. Tama. Fucking business feeling. Uy, sa gitna. Sa gitna. Kamay sa stomach. Toma. Done. Spell the word. No, tatay na kayo. Nahirapan ako yung pagkano kasi ako eh. Spell the word Ba't po kami mga lang? Hindi ko kung gano'n po eh. mathematics. 1, 2, 3.
Go! Mathematics. M-A-T-H-E-M-A-T-I-C-S. Mali. Ito lang sa E. Tama. Tama. Math. Tama. Sabi mo. Sakit. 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 Bum, bum. Sakit. Ah! Sorry. Mamaya. Ay, wala na. Ang sakit sa panigado. Oo, ako din, meron din eh. Wala ka ito lang. Hindi ako, lagi ako nahuli. Meron din ako. Lagi ako nahuli. Ay, ito pa oh. Hindi na ako mag- Go. Sila sa kapili page. Next, kamay sa Nagyap si Ron. atas na lang. Spell the word. Atmosphere. 1, 2, 3, go! Ay, atmosphere. A-T-M-O-S-P-H-E-R-E. Ang ina nyo ah. Watch this. Alam ko naman natin, friend. Hindi lang na. Yes. Dapat alam mo. Dapat. Dapat. Ang tunay. Yun. Ano, may narinig ako. Ako, wala pa ba kumiikot? Wala pa kumiikot sa ulo ko. Wala pa. May bird na ako dito eh. May bird kayo. Okay. For the last, Ano ba yan? kamay sa Wet. wet. Yan, sino tayo lahat? Pakita mo na ng pwes. Kaya huwag sandal. Ay, sorry. Dapat nasa ka. Spell the word civilization. Ano na? Civilization. 1, 2, 3. Oh! 1, 2, 3, go! Ay, shit! Sa pinali! Perfect! Civilization. C-I-V-I-L-A. Mali. Mali! Still kami! Ano daw? Civilization. 1, 2, 3, go! Civilization, C-I-V-I-L-I-Z-A-T-I-O-N. Maliting. Ano? A. Tak. Bang. Bang. Maliting. Huwag kang kumikindat. Kumikindat ka pa eh. La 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 la.